omongkha belai lai buma kasam Swngsar ni puila borok Adam tai ebi ni bising tei Swngsar kabang ma borok eri phaimani yagulo Swngsar kaitor no pogoi thangnai mangno kupulung ang baikha hake kaitor no poito khlainai tai muito khlainai borok korikha ajrao borok kaitor no khulumnai korini bagui kaitor ni kha hamya ongkha Swngsar kupulung borok ongphano kaitor no muito khlainai tei naituknai korini bagui kaitor belai kha khamjakha haipano apno ni bisingo ajrao noa hai khoroksa borok belai kheno kaitor no poito khlainai tongkhu ajrao noani umorangkha bisi sara tai neisi kaka afro kaitor salcha noa no saka noa ang o Swngsar no sokmori paisinai tui bai khlai watui phairui tui lomriui sokmori paisinai aboni bagui nung simisi ano poito khlainai tongsiu hake nono ang mathangai naraknai aboni bagui nung rung kotor kaisa snamti hake a rungo nung tongai manani hake tai bebak Swngsar ni tai kupun borok nobo okok pirti je borok kaitor ni kokno khnawi tei nowa pirmani kokno khnawi khaki filnai borok bonobo nini rum bisingo sitokdi jepru Swngsar ang wati rohornai teilom rnai afru borok thangi mananai nei kaitor nowa no okok rekha hake nowa kaitor samatino bini kokno poito khlai bo rung snamnani rung kotor snamnani chengsaka bini sajla song bo khorok tham tongo borok ongkha sem hamte chaphet tei bini logi song bini hik tai bini pahamjuk song bo khorok tham tongo borok rung snam lainani chenglaikha hake rung snam tutui borok buino kok pirkha kaitor le o Swngsar no watui phairiui tui lomriui sokmornai je borok kaitor ni phasingo khaki phili phainai tei o rung go hapnai bono muthang jaknai hinei nowale rung snam tutui o kokno pirkha tei saka borok bebak no tia ongbaidi thangai tongnani bagui hinei hake baksa baksa borok le puila o noa pirmani kokno poito khlai krakha thiaba baksa kabang ma borokhe noa ni kokpil mungno khnawi munei laikha tai noa no lasimung raikha tei borok saka Swngsar waisa pana se wati rok phai ti rok toria kho nini a kok rok le belai no nang nongya anei borok salaikya Swngsar bahaike wati phai ti lomnai nei borok ni poito no mathagi rakha borok noa no kobor neisi borok kabang ma wangchuk laikha borok kaitor ni phasing khaki philia angbaikha hake noa bini rung kotor snam baibani yagulo khe kaitor bono rung bisingo hapnani bagi saka tai sal sinini ulokhe watui rohornani bagi saka hake borok bini logisong bini hik bini sajla tei bini hamjuk songno tei noa rung bisingo hapkha tei borok rung bisingo tongtutui tei nokha sal sini borok watui hainani no naisingkha phia afuru bo kabang ma borok khaki phil yakho haike sal sinini ulo ngkhaino nokha somsawui nobar kotor sibui kirima singsa ngui wanama singsa ngui nobar sipjawi phaikya watini nobar sipjawi phaikya hake watui phaikya wati phai asake wati phaikya hor burichi tai sal burichi wati phaikya o Swngsar asakaino wati phaikya nokhani tui budam khe klai Swngsar bebak no lombui thangbaikha Kubang ma borok apro
nowani rungo hapnani bagi chaitok laikha nowa samani kokno apru borok boitok laika haipano kaitor subayung kaitor ke bini swari no rohori nowani rung kotor ni duglam grakhe berebui birekha tei kebo phano apru habui manlia tamni hinba nowa watui phaya sani kokpir phro khorok sapuno poito khlainai krini bagi ahai keno sungsar ni kabang ma borok le apruo bebakno tui yo lombui thibika apruo nowa ni nukhung ni borok kaisa simino apro kathang tongrok su dai oro muito khlainani nango nowa kaitor samati khlaiye tai malnai birnai himnai bebak mal matarok bo bojro khlaiye sitokui narakha te bebak brok ni chamung brok bo je sungsaro tui lombui ran phia sak ni bagai kaitor samatui no bo bebak no brok ni chamung bo rung kotor bisingo sitokui narakha haike apruwo nowa je rung bisigo sitokmani mal matarok simino ongrogui sungsaro tabuk tewisa tongrok baimani te eri haimani henei ilembak katharo jengsawi mano hake abo hake tuilombui nokha sara tai basi salni ulo sungsarni bebak tuilomjak ran mani yagulokhe nowa te bini nukhungni borok bini sajla khorok tham te bini bihik tai bahamjuk song rungni nongkhorkha hake borok kaitor no hambai rekha abni bagui kaitor sungsarni kabang ma borok tei podre potni mal matarok no thuimani nogui kaitor haino hai kha yokjak phyo kha abni bagui kaitor nowa bai semai kaisa rekha abo ongkha je probo sungsaro wati kabang ma phaike ang haino hai o tui lommani no muityo mannani bagui te wati thagranani bagui nokhawo kaisa mari rusinai abongkha chokleng tui nangmani abo haikeno afruno sungsaro puila nokhawo chokleng tui nangmani mari nukjako afruni simi haikeno tabuk bo sungsaro amari nukjakui tabu jepro sungsaro watini mol painini ongkhe watui thaknani sampakhe nokhawa chokleng tui nangmani nukjakui tongo abongkha sungsaro puila tui lombui sungsar sokomor pruwo kaitor tei nowani bisingo smai rlaimani marise abo haikeno tabuk jora sungsaro chokleng tui nangmani nukjakui tongo khapangni takuk tei bukuksong obo ongkha nowani molo sungsar tui lombui sungsar sokmor jakmani laibuma noroko laibuma no khanabui bahai ongjakha comment khlai sidi tei ilembakni kabangma podre potni laibuma bwskango norokni bagui tubui tongo aboni bagui norok o channel no subscribe khlaina di haike nung jotoni slai sikangno obo hai kabangma ilembakni laibumani kobrok no norok jotoni slai sikangno khanawi mannai hake paithak jora nai tongmani bagi tai khanai tongmani bagi bele bele kheno hambai kaitor nangbai tongthon amen.